Nyob zoo sawv daws na yom. Ub, hnub no tuaj ncig xauj nplej na, peb cov nplej nyob rau pem no, nyob pem lub tsheb pem no na yom. Peb cov nplej no mas dej qhuav tas li na, peb cov nplej no na, xyov puas tau noj na. Nws vim rau qhov nws muaj lub pas dej loj loj ntawm no na, muaj lub pas dej loj loj no ces thaum ub tsis tau khawb lub pas dej loj loj no mas nws ua tau noj thiab peb cov liaj na, tiam sis lawv khawb lub pas dej loj loj no ces dej nqis rau puag hauv tag li, ces peb cov liaj pem no ua tsis tau noj li na. Coj nej mus nrog kuv saib kuv cov nplej na. Txhob muaj lub pas dej no ces ob hnub no ces nplej ces daj rhuv ntas ntua saum no na yom. Lub pas dej loj li no, loj loj tag kev lub pas dej na. Lub pas dej no tej zaum ntshe muaj peb laij na. Puag tim no, no, ntshe muaj peb laij, loj tiag tiag li, peb ua tej liaj no thiaj tsis tau noj li na. Ntsuab xiab li no na. Peb nqa dej ntawm lub pas dej no coj mus tua tshuaj saum peb cov nplej no na. Yog hais tias tom ntej no pais yog hais tias peb cov nplej no siav tsis tau peb tseem tuaj nqus dej hauv lub pas no rau saum no rau peb cov nplej no rau kom thiaj tau hlais na. Nplej twb tuag tag li na, nplej daj rhuv na. Nplej daj rhuv li no li qhov nej pom no. Av qhuav qhawv xwb na peb cov nplej na. Av qhuav qhawv li no xwb rau khau tsuj xa npais na. Yeej xav tias xyov puas tau noj li no na vim rau qhov tias dej nqhuab tag li na. Yeej zoo kawg thiab os tab sis mas yog qhov dej nqhuab tag ces nws cia li daj tag li no na. Tag nrho kuv coj nej mus nrog kuv saib os. Hmoob cov nplej no twb txawv txawv na, ho peb cov ces peb twb tias peb ua cov coj coj no tab sis mas peb ua lig dhau na. Xyoo no vim tias lub xoj na peb tab tom peb cov liaj no na ces tab tom yog lub xoj na cov roj kim kim no yom, muaj muaj kab mob ces cov roj kim kim peb yuav tsis tau los ua ces hais lub tsheb twg kom tuaj thaim peb tej liaj no peb yuav ua peb cov liaj no los nws roj kim kim no yom, yog tsis muaj roj ces peb ua lig lig no ces peb cov nplej no thiaj li tsis tau txhawv na. Tiag tiag mas peb cov nplej no yog nplej cauj os, tab sis mas nws ho ua lig zog lawm yom, ces nws thiaj tsis tau txhawv li na. Ces cov tom no yog Hmoob ua ntxov zog lawm, Hmoob ua ntxov zog ces Hmoob cov tom no thiaj li txhawv zom zaws lawm. Txhawv zom zaws li no na, kho siab zim xwb na, nplej ntsuab xiab xwb na. Coj nej nrog kuv mus saib na yom. Tag nrho kab no puag tim, puag tim no, kawg nkaus puag tim cov hav zoov tim no, peb daim liaj na. Ntau tshaj plaws, liaj ces tsuas ntau tau npaum no xwb na, tiam sis mas nws tsis zoo ces thiaj li tsis tau mov noj xwb na yom. Ho yog zoo ces yeej tau tsib caug rau caum hnab nplej, es cov hnab tsa dawb loj loj na. Zoo li no xwb os, av qhuav qhawv xwb na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej tej liaj puas zoo li peb tej no na yom? Peb ces yeej txhawj kawg tsam tsis tau noj na. Xyoo no yog ib xyoos kuj tsis qhuav qhuav thiab kuj ho tsis muaj muaj nag npaum cas thiab tab sis kuj muaj nag txhua txhua xyoo na yom. Tiam sis mas ho txawm siv nqhuab tas thiab, twb xav tias nyaj yuav tau noj no tab sis mas dej nqhuab ceev dhau ces dej txawm siv nqhuab tag thiab ces thiaj li qhuav qhawv no nplej daj rhuv xwb na. Nplej ces daj li daj xwb os. Saib Hmoob cov puag tom no, Hmoob cov no mas Hmoob cov no ho zoo zoo os. Ntsuab xiab xwb, liaj tab tom es txhawv zom zaws. Saib cov no na. Peb teb chaws no liaj fab tiag tiag na. Nej sim saib ob daim liaj no, daim no yog daim dob tag na, dob tau na. Ho daim no ces yog daim dob tsis laib na, daim no fab npaum no li na, tsis muaj nplej na, nroj li nroj. Tau ntsis liag no qhov tod, coj nej nrog peb mus saib na. Tom no tej no puag nrad na. Liaj yeej tsis tau ua plab li na. Nplej no qhov zoo no na, nplej na. phooj ywg sawv daws, nej nyob rau sab ntuj tim ub na, cov nyob sab ntuj tim ub na yom, ces xyov tsis paub hais li na, tej nplej no ces nej puas nco qab na? Thaum nej nyob rooj teb no nej puas tau ua tej nplej zoo yam no na yom? Peb ces tseem nyob lub nab qub qab ces tseem khwv npaum qub na, yeej tsis tau so li na, yeej khwv tsis tau so li. Hnub twg yog hnub so ces hnub ntawd ces ua li lawv hais yog hnub mus de zaub npuas xwb na. Ob hnub ib peb tej no muaj ntses na, tab sis peb tuaj txhom tas, muaj ntses coob tshaj plaws hauv peb cov liaj. Peb txhom tau ob peb thoob nkaus na, tab sis thaum peb txhom no ces tsis tau tuaj thaij rau nej sawv daws saib na. Ces ntses tuag tag, liaj nqhuab tas. Muaj ib tug noog ya ya puag tom thiab. Ntses tuag tag no. Tej dej ntoo tej no ntses tuag tas. Ntses nti zom zaws tab sis ntses tuag tag. Kuv coj nej los saib li no xwb os. Peb mam sib ntsib dua nawb.